Pandaga sing joto kaitor gam kene klaiti femani bagai sini ketang kaito nasung parik lai hambai rego ang hambai ranai ini I hamsekatal ni nukung ni barorokno hamsekatal nobo te hamsekatal ni nukung ni boma bofa tahun tuh motha mondoli jotona ni kapang ni hamjak ni te sibai norok ni yafago boma bofa tahu buhu bongso jaiti te motha mondoli rokno Narakna khabai khukbai narakna sing lamsawo tai subrai Jisu Kristo ni mungai narakna sing hambai tai sibai narakna yapawo tai tini bopanda tai manjak ni gago ang special hambai maranai sini mothani tikon srokna tini bozarana ame yapai rumani bagai hi jorana tuidunani sapnani bagai tai panda bomutai khlai angnai ang sasa saklainani musu highlight khlainani musu sing tabok hamsuk na sing lakanai hamsuk phaiphua sing jotobo pasalainai hamsuk na tui phainai sini I mothane dikon sini sar bimol chudri na sing kainai but hamsuk na boma bophaba na tilangai thangai hamsuk na bo tui phainai yak tele tui phainai ai phua sing jotobo sing pasalainai hamsuk phai halai sing jotobo basa mani pore halai brok asu halaise sing asuk lainai hamsuk phai dawa sung jotobo basalainai okra bofa onai borok basa phai asung ko phainai kambarewo bai tabok boma bofarok bok jani jaga sa asuk nai boma bofarok jani jaga ja thangai tabok sung asuk lainai samdai katal bai hamsuk katal sekang asuk nai borna sung joto baha asuk lai mana Ada yang lain semua jatuh pal kaya tu. Ada yang lain sing lembak kuthar kisah sapori mana bising tu, sing suri mana bising tu. Ero, subai ni kok kana mahai no norok, saisa ni kok kana di. Tamni hamba, Kristo motha ni bokrok ong mahai no, saibu bihing ni bokrok. Se abo sak no ruo. Motha no sab sutra ke. Mazra kuri khe, kosam kuri khe, kudruja kuri khe, eba tei mungsa derema kuri khe, nait thogru sugui, binithani yafarai manna tui khe, bo omono khlayo, omotui khe sak sakno, hamjak ma haino, sai hunjak nairo, hik songno hamjak thai klayo, hikno hamjak nai borok bo, sakno hamjago. Kaitu ni alamba kuthar pore mane bising tike kaitu sing Hamari hadi sing suri leya na bopa yang phali sekan dia ba kotai sanchi project na ba moha samai ni upri selai thaita basa bongla apon ma apon panjang moha upri selai kotai sala bising ni halai bini kandane halai ubrok sielima panjang Berhalai kotoi di kan nani salani, ubot argia halai ubot halai okrani kan nani salani ubot jori rustompa halai puri tongo bak puri krok ni tongo puri bhaja halai
ubuhlai okra arke soidige bरै kroknai bokjala krokbri Hambai sini dikon semontana ba naithok masang khaye porichoi porbo bori thamani bagai alaisang tabok mothani okrarok no kusa basaranai mothani dikon rok okrarok no hakusa sana basai kun sini maisia motharok sini maisia dra dikon kaibri tongo senior dikon beni kandane ar senior dikon 3 নম্বর ay mohlai tin masai number de 3 number i motha tongnai missionary chekmana bosang kusa phunuk nai barkha maisia prane missionary chekma beni tidu mongbai khlai maisia tabok mari khlai hambai asang tabok motharok no bos maisia tirini bagai samri ketal mo salabon nai thok halai chung asuk sidi de pasar biasa samre ketal ni boma bofarok no pham basadi ni bahan nayak ni boma bofarok duk dari nayak ni boma bofarok sang sara dari kle hambai alai bongni tahu kuburok ni bongso porichoi ba to kohlai isa porichoi rinani bagai ang sini ang mothani secretary jarar nai isa president na আসলে आंबो सिलाय सिलाय खागिया दहबाय सानाय जे बफानि दागेरक बासा महलाय गामनाय बिनि बगमा तांरक दंलाय बासादि बफानि लाइसे नुगजा ताहि लाव yang kantilik kasang lora tumjaबो हलाय बाता ini sampai kata ini kata bengungan jitendra, halai bini kata ini bahasa jago halai bangmani, bani ini bahasa. Lalu yang kumtia kaini bahasa jago bobo tahan bobo bunceng ni ya bahasa bahasa. Uyang labo boyang lah, yang tukit jago labo boyang lah. Buku mau ibu fajar fajar itu kerana. Dikon dok kerja bang, tani saya dikon wani upujuk tu tak berboya lagi ha. Kita sekarang memang entah. Halain, mau mana sini wargan, sini mau tahu foto mana. Di sini. Tung tarik thangai, sirupul kali me panda dress sing manjak thai, asal kali dhile sing khnap siang, thansa motha siang na. Setini haza sing thansa bahama panda. Bau pandaga tini ang, hamsa katalno kisasa kaitini kokbai klayai, muitu tonani bagai ang kisasa korok ang sarane musuwo, sini sajik manami tani tani bagai teroko jane kok musim sabai. Bugra jisu ni tani suri aborok muitu tonani mutu, tiya sak jorok kona kaito, abini khao sobi tonani mutu kini bina hamari kaidi. Tapi nukuna arkoba jora sokpai nai. Azora ba pakai tu manage kelai tunggu nama tu kena kamar tadi. Nukung katal maaf katal bu manai tahu buhu katal manai para proti bisi para katal bu manai siri tunggu nama tu kena kamar tadi. Bini bising tu kaya pakai tu ni love jadi. Bini bising tu kaya kaya tu para matharak nama sensasi kelai. Hambai resu tu siri suri mungkin nama. Cukai saya dek koma kelai. Samane tahun ni hamari dini mungkin kata jisu ni mungkin. Apakah itu terus suri masa? Amin. Ada baipu boyara hamjak lai, nongni hamjak lai mani besok yar kaha, bono pina sai kana redi. Hambai, cara depan hambai. Saya hamzah lagi mulai. 2 বছর kazak deh. Bonus saja mana ha? Light tour. TikTok. Ang pindah sengai, nong nini berenya, tamah hanai lingnai, ula pindah sai kana redi koi. Na tamah hanai ling nini berenya pindah sai kana redi. Langsung mengkulai mulai kayak ni ber. Nom ni lihat. Hambai, kemudian sama di bagai tabak layang
sini bubunya sengnai nang kubunya tamah nai ling hambai bok ang kusen sengmani na ansar mani bagai tini ni sini ketal wansok di tabo khalai seng bong ni kusen dong nobo seng khanai manha tabo kisasa koi nyai chamri ketal bai hamche ketal na masai phunung nani bagai bok tini yogya jekla phobo masai phunung nai Tunggu